Olá, kolega sira, hasoru malu fali ho ha'u iha vlog ida-ne'e. Di'ak. Kolega sira, ohin loron ha'u atu halo fali another request, fruit ice, hanesan kolega sira haree iha judul ne'e, ha'u atu fruit ice. Ne'e ha'u prepara hotu bahan-bahan sira-ne'e ona, kolega sira, fruit ice ne'e ha'u hetan request kolega sira kleur loos tiha ona, tanba tempu seidauk iha atu halo, kolega sira. Fruit ice ha'u hetan request kleur loos tiha ona, kolega sira, tanba tempu seidauk iha para halo, tanba kolega sira mak request ita, tanba ami tempu malirin hela ka lae. Tempu malirin ne'e ha'u la halo buat sira hanesan ne'e, kolega sira. So agora ami ne'e tempu spring, ne'ebé sente rai sá manas uitoan, ne'ebé agora ha'u atu halo fruit ice hodi ami han be loraik nian, kolega sira, han halimar. Manas hodi ita han buat malirin sira para sente ba furak, kolega sira. Sei mós mear fali. So agora ha'u atu hatudu ha'u-nia ingrediente sira ne'ebé ha'u presiza atu halo fruit ice, ala-ala ha'u-nian, kolega sira. Sei mós mear hela, sei husu be mutiara, ida-ne'e saida? Ida-ne'e ne'e be mutiara, mutiara. Mutiara. Sei mear hela. Sei say hi. Ya, hi. Sira. Say hi kolega sira ka? Hi. Hi guys. Atu halo fruit ice ka? Ya. Ya, sei atu halo fruit ice ho nia mama. Sei atu ajuda mama halo fruit ice. Oke, hanesan ne'e kolega sira, ba kolega sira mak foun iha ne'e, keta haluha fó suporta mai ha'u, liuhusi kolega sira-nia like, comment, subscribe. So agora ita atu halo ona. And agora ha'u sei atu halo fruit ice ala-ala sensei and mami nian to? Ya, ala sensei and mami. Oke, kolega sira? Oke, iha ne'e ha'u prepara ona mutiara, kolega sira. Sei, mama hatudu ba kolega sira lai ka? Ne'e ha'u prepara mutiara, ha'u te'in tasak ona, kolega sira, mutiara uitoan. Iha ne'e ai-fuan, ai-fuan lata, ida-ne'e ai-nanas ho ai-fuan ida-ne'e. Iha ne'e ha'u hola ai-fuan lata rua, ida-ne'e kahur de'it, kolega sira. Cherry, pear ho ai-nanas. Ida-ne'e ai-nanas loos de'it, hakuak rahun tiha ona, kolega sira. Iha ne'e iha pateka uitoan, abakate uitoan, abakate ohin ha'u ko'a fuan rua. Apel fuan rua, ho strawberry uitoan. Ida-ne'e jelly. Jelly ne'e ha'u hola fetu, kolega sira, agar-agar. Ha'u hola fetu. Falun ne'e rua. Falun ki'ik ne'e rua. And iha ne'e ha'u sira sei uza double cream. Ita bele uza mós natas, natas sobremeza nian. Hodi halo ba fruit ice nian. And iha ne'e iha fresh milk. Karik fresh milk la iha, bele uza Paul's milk. Oke, iha ne'e iha susu kental manis. Ya, susubeen midar, lata ida. And susubeen fresh milk ne'e, fresh milk ne'e la to'o 1 liter, kolega sira. Ne'e be 568 mililiter de'it. Oke, karik double cream la iha, ita bele uza natas hodi halo sobremeza nian ne'e. Bele uza ba halo fruit ice. Mutiara mak ne'e, agora ha'u tau be. Saida? Ha'u tau ona ai-fuan ba. Iha apel, apel fuan rua, ho strawberry uitoan. Ya, ya, strawberry, apel. Oke, tau ai-fuan konforme ita tuir ita-nia selera de'it, kolega sira. Depois iha pateka uitoan. Pateka ho abakate. Abakate. Ohin ha'u ko'a ona abakate fuan rua. Avocado. Ya, avocado. Depois, ita mak tau jelly ba. Keta haluha ita kera ho jelly be rahun tiha. Ya. Ho ai-fuan lata. Ya. Tau ai-fuan lata ba. Ya, ai-fuan lata. Nanas, pear, ho cherry. Ya. And agora ita tau ona double cream. Double cream, ya, double cream. Ho natas sobremeza nian. Ya. Macam-macam. Nice and yummy. Agora tau ona fresh milk. Ya, fresh milk. Ya, fresh milk. Fresh, fresh, fresh milk. Mama. Ih, ih. Ita halo fruit ice been kental, nia la gosta. Oke, ne'ebé susubeen ha'u uza hotu kedas. Hakarak tau sirup mós bele, kolega sira, karik sirup strawberry iha, bele uza sirup ba. Só ida-ne'e ha'u koko lakohi uza sirup, uza susubeen de'it. Tanba susubeen midar kan, midar kan. Now can try. Ha'u, ya, vanilla extract uitoan. Yeah. Ya, that's a lot. It's Agora tau ona susubeen. Ya, susubeen. Ya, midar. Midar. Tau lata ida, karik koko sei ladún midar loos mak aumenta tan. Oke, kolega sira, agora ha'u tau fali jelly. Agar-agar. Ne'e. Oke, kolega sira. Fruit ice ha'u halo hotu ona, kolega sira. Mak ne'e. Ida-ne'e kolega sira hakarak uza sirup strawberry, bele. Maibé ida-ne'e ha'u la uza, koko la uza, biasa ha'u halo uza sirup strawberry. Entaun agora ha'u koko la uza took sirup, kolega sira. Halo hanesan ne'e de'it, kolega sira. Entaun agora ha'u tama lai ba iha jeleira. Depois ida-ne'e mak, malirin tiha lai mak ita han, kolega sira. Ne'e ha'u la tau jelu, kolega sira, tanba orsida tau jelu kan nanti orsida fruit ice ne'e been ne'e hanesan be mihis tiha, ladún midar. Depois ladún gostu ona, kolega sira, ke se karik ita tau kedas es batu ba. Nanti orsida atu han ha'u tau jelu, kolega sira. Entaun agora ha'u husik hanesan ne'e, ha'u tama lai ba jeleira. Oras ida hanesan ne'e, oras ida ho balu hanesan ne'e mak han para malirin gostu, depois ita tau tan jelu ba. Oke? Ida-ne'e mak fruit ice ala-ala nian mak ne'e, kolega sira. Ha'u espera ke kolega sira hotu gosta ha'u-nia vlog ida-ne'e. Obrigada mós ba kolega sira ne'ebé mak share ha'u-nia video. And obrigada ba kolega sira mak request. And obrigada mós ba kolega sira ne'ebé mak share ha'u-nia video ba kolega sira-nia Facebook. Ha'u espera ke kolega sira hotu gosta. Ha'u espera kolega sira hotu gosta ha'u-nia vlog sira ne'ebé mak ha'u sempre hatama. And orsida mak hatama tiha jeleira. Orsida mak ha'u sei hatudu fali, kolega sira. Morin loos, morin be vanilla. Iya, vanilla extract. Ya. Oke, hanesan ne'e kolega sira, agora tama lai ba jeleira, halo malirin lai. Labarik ne'e, ne'e atrapallada. Iu, iu, iu. Fruit ice ala-ala Evan nian mak ne'e, kolega sira. Kolega sira, ne'e prepara ona jelu, jelu fatuk, ha'u tau ona iha kopu ne'e. Ita kedok tiha lai, kedok halo hanesan tiha lai, mak suru tau mai kopu ne'e. Kona malirin tan kental tan de'it, kolega sira. Koko lai. Gostu. Segar nian, sente fresku loos. Rai manas ita han sei sente fresku. Uza fali sirup strawberry ne'e. Agora tau jelu fatuk ne'e. Oke. Tau natoon de'it. Oke. Ne'e. Gustu.